Mar cheann na grúpaí ceáil tradiisiúnta is smó cairliméiring na tríthe bliana nuas. Cheáil na Casaidigh os scór Uachtaráin agus Puepaí ar fud an dóin. Le sé chearnaín rathúil tafad acu, cin platinum in na másc, tan seaartú cearnaín a hafad a lethar na huaire. Tá ceáil na Casaidigh préhaithe i luachar na teaghlaí, le stíal ceáil atá lán le crímór, crack agus cultúr géala. Seo hiad na Casaidigh. Seán na Casaidigh a bhí mar athair agam, agus dar nó bhí ansimige in glóradí a gothairí sa cheol agus sa teangaí. Agus nuair a bhí mise a fáiste beg, bhí mar inar gcónaí slígach a cheastíomhaid go bhásach mit sús leis an réilge mar chéad teangaí, agus do bhhair sin thochraigh gur eistríomh go Gaeltacht hir chanail go Gweedore. Tá ma duine tá bradal ghfuil si blein Seán Art mar hensid ar fud an domhain, hensid a Carnegie Hall, hensid san Afric, tá sé album deart acu, tá siad a gibrú ar an seachtú album, chunig í fáilte an pú ag an ceabre cracha do Gweedore na Casaidigh! Fáilte na bhara! Bhí sé iontagan in Gweedore, saoirse nó rithart, bhí deantar sa chlána nó agus i miseir daoine ba óige, bhí mar an tríú daoine bóige sa teaghlach. Agus sílan fan am a tháinig mise, bhí mami tréachta, ní ra amací bheith tar dearadú, hí mar gcónaí muí an teatha súgrú sa gimmart le na córsan agus na gasarí eile bhí hartar ar a cheantar, hartar a linní. Card inta bhíontu. Cósa inta bhaid bhíontu. Bhí ahanana sa te ebalta ceol, bhí engus an sa hot, na hasa sa hot ní rusa siúl, but bhí se ebalta ceol. Bhí se liltal. Sin rusa bterm sa blian go lei, but bhín radio gcónaí gála agus bhí sige na huaire ní bhó cantige, but bhín fonnaige go das. Bhí dadí iontam baile sin bheith bhailíní be go ahanana sa teaghlaigh, agus scoil mé tuairt bhailín be bídeadú, agus gan mé a ceir bliain déis, agus mé géirí aithris dhéanamhar in tan fólam. Ar deile faoine anar bhí muid ar gcónaíonn sin, bhí sebras mór á ranneochta artar a Gweedore is na scolanna agus sa bhaile, agus chruinní methar chuid bhaid ó an hartar ar ggóla agus ar an mhór agus scarta harci, agus chruinní se gnúsach mai ó an hart. Bhí sim agus an matematic agus an Frankis agus fiú ag an junior bheith leabhar matar oscailt agus ag irí ceisteirt. Agus níor hain sé linnig an am. Ach sin cineál fear a bhí an. Níor bhí muid an Gweedore chuimiid go dtí Oileán Darbh ar léthe síre, agus is cian am an turas mar bhí sé go thuhásach sin. Chos tháinig mo bhharas Oileán Darbh, agus is cian am sort of venture mai a bhí an. Sílim gur maras Oxford a bhí methar an am, bhí glúiste an meastar mór an íirse go mór sin. Agus tá deithnar agan sa teaghlach mar agus agus methar agus mhar agus bhíar an bhádú thuirs go maiid sin deithnar dóí ag tríide agus sa glúistean. Bhí mis gcónaí caithh amach sa chóir, so bhí mar glún mhaí agus túdach litreach don na gcónaí oscailt seos mo chóir, agus bhíon toras díon. Ar fíoh se go híntaach, chuid le éontar síre bhí an. Únta dana misí thairíthe campáil ar an mealach. Bhí eisteirínta fada ó Gweedore go Oileán Darbh ar bhfuil go ar síre. So bhí léir amagan bheith ag ceáil agus ag cleachú agus a treidir ná, bhí muidir treidir chuid is mód an am. Is fear an tréad ná nuignas. Agus
cinnte ní raibh éon uignas le sonú sa teach. Uaireanta bhean sa híos orlar an cháir leis an mada. Agus bhí pol san orlar, so bhein an an bóthir eice le an háir an tríd an pol san orlar. Ach bheith ceol, bheith de canna gcónaí ar an meallach síos.